Ben ne halt ettim ya? Kızım. Konuşmak istemiyorum. Melisa yapma ne olur. Ama lütfen. Aramız hep böyle mi olacak peki? Biz ne zaman iyi bir baba kız olduk ki? Sen beni hiçbir zaman sevmedin ki baba. Melisa. Sen benim kızımsın. Seni sevmemem mümkün mü? Beni yıllarca yapmadığım bir şeyden dolayı suçlayıp durdun. Aramızdaki bağın bir türlü olmamasının nedeni bu işte. Sen çok daha kötülerini de yapmışsın baba. Kusura bakma ama hiç pişman değilim. Melisa yapma ne olur. Hadi gel her şeye yeniden başlayalım. Bak söz veriyorum. Bambaşka biri olacağım. Söz. Ulan ben böyle işim. Yok Keşan'la yok. Sen şehit ol şehit mücahitsin. Evini köşeni bil. Burası sana göre değil belli. Sana göre değil. Baba. Gerçekten şu an konuşmak istemiyorum bunları. Lütfen. Tamam kızım. Tamam. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Ateş. Ateş. Ateş, giriyorum. Pardon. Odadaki hastamız Ateş Acar. Odada yok da gördünüz mü? Yok, kimseyi görmedim hanımefendi. Bir de hemşire sorun isterseniz. Pardon, affedersiniz. Hastamız Ateş Acar. Gördünüz mü? Odasında yoktu. Allah Allah. En son gördüğümde odasındaydı. Hatta biraz ağrısı vardı. Küçük bir ağrı kesici yaptım ama. Ateş. Belki hava almaya falan çıkmıştır. Çıksa ben görürdüm. Dışarıdan geliyorum. Hayır Ateş. Hayır Ateş, bir daha olmaz. Bir daha olmaz Ateş, hayır. Hayır, bir daha olmaz. Alo. Komutanım sen neredesin? Dışarıdayım, ne oldu? Turan Usta yok ortada. Dükkan açılmamış. Evinde de yok. Aradım, telefonunu da açmıyor. Ben kıllandım biraz komutanım. Sen biliyor musun nerede olduğunu? Yo. Başı belada olmasın? Tamam, geliyorum. Günaydın. Günaydın. Gitmem lazım. Turan Usta rahatsızlanmış. Gitmek zorunda mısın? Geleceğim canım. Sen her sabah böyle güzel uyanacaksan, işimiz var. Güzel mi? Çok. Elimden gelse resmini yapar, duvarıma asarım. Sevgilim. Bunu duymak ne güzel. Sevgilim. Efendim kızım, Baba, Ateş yok. o ne demek? Bilmiyorum, uyuyordum, bir uyandım. Odada Ateş yok. Çıktım dışarı, herkese sordum ama kimse görmemiş. Sivil polisler de bir şey fark etmemiş. Baba ne olur bir şey yap, ben bir daha aynı şeyleri yaşayamayacağım baba, ne olur. Tamam kızım, sakin ol. Nereye gidecek? Dışarı falan çıkmıştır. Tamam, merak etme sen. Ben de geleceğim. Tamam, bekliyorum. Yok mu haber? Yok komutanım. Sabah namazına gitmiş, görmüşler. Sonrası yok, ortadan kaybolmuş. Allah Allah. Selam Yavuz. Linda. Sana bir sürprizim var, bekle. Merak etme evlat. Benim keyfim yerinde burada. Usta? Usta iyi misin? Sana bir şey yaptılar mı? Tabii ki daha yapmadık. Ama ihtiyarın kalbinin ne kadar dayandığını beraber göreceğiz. Bana bak, ustanın kılına zarar gelirse seni kendi ellerimle gebertirim. Bu senin elinde Yavuz. Ne istediğimi biliyorsun. O tapuları bana getireceksin. Yoksa Turan'ı yurt dışına postalarım. O değerli bir adam. Onu konuşturmak isteyeceklerdir. Ve bu çok uzun zaman alabilir. Sen nasıl bir alacaksın? Alçak falan değilim. Sen de bana ait olan bir şey var, onu istiyorum. Bu sadece iş Yavuz. Ne yapacağını düşünmen için sana 1 saat veriyorum. Arayacağım. Komutanım ben bu kadını öldüreceğim. Ben bu kadını öldüreceğim komutanım. Sakın bana mani olma. Olmam Kopuk. Ne yapacağız şimdi? Bulacağız bir yolunu.
asla o tapuları sana vermezler. Biliyorsun değil mi? Yavuz'u hiç tanımamışsın. Şimdiki görevin ne olursa olsun o bir asker ve asla arkasında adam bırakmaz. Seni almak için neler yapacağını birlikte göreceğiz. Haklısın. Yavuz'u uzun süredir tanımıyorum ama mesele o değil. Mesele aynı davanın neferi olmak. Dava vatan sevdası. Komutanım, Ateş ben. Acil konuşmamız lazım. Allah Allah. Şu adrese gideceğiz oğlum. Emredersiniz komutanım. Boncuğum. Bak ben geç kalacağım ama. İki ayağımı bir pabuca sokturma benim. Hem Ateş abinin yanına gideceğim ben de hastaneye. Git Boncuğum git. Bak hem Nazlı da orada. Çok iyi olur. Ya ne güzel artık mutlular. Umarım hep böyle devam ederler. İnşallah Boncuğum. İnşallah. Boncuğum. Boncuğum ne oldu? Bir dakika. Boncuğum. Aniden ne oldu öyle? İyi misin Boncuğum? Midem bulanıyor bugün. Bir dakika dur geleceğim. Kapıyı aç bari Boncuğum hadi ya. Allah Allah. Boncuğum bir hastaneye gidelim mi? Daha kötü olursam o zaman giderim. Geçer. Boncuğum. Yoksa... Boncuğum yoksa hamile misin diyorum. Ha? Allah be! Allah be! Baba oluyorum be! Baba oluyorum! Feyzullah! Pardon Boncuğum, pardon. Sakin ol. Tamam. Tamam. Boncuğum ben annemi çağırayım. Annem gelsin sende kalsın değil mi? Yok. Ben yıllık iznimi kullansam 15 gün o da olmaz. Boncuğum. Boncuğum senin canın bir şey istiyor mu? Ha? Ben gideyim alayım geleyim hemen. Ya Feyzullah, sakin olur musun önce? Hiçbir şey belli değil, tamam mı? Yani dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Önce bir test yaptıralım biz. Neyin ne olduğunu bir öğrenelim. Bak kimseye bir şey söylemek yok. Ama Boncuğum. Ya Feyzullah. Boncuğum. Feyzullah. Tamam Boncuğum. Tamam. Sakin, sakiniz. Tamam, sakiniz. Boncuğum. Bizim şimdi bir isim bulmamız da lazım. Şart. Ben kime diyorum ki zaten değil mi? Ama Boncuğum bak şimdi bulmazsak sonra zorlanacağız. Mesaj geldi telefonuna, baksana bir. Çaylak, Karabatak ben. Acil konuşmamız lazım. Nasıl ya? Kim? Karabatak komutanından Boncuğum. O hastanede değil miydi? Öyleydi de. Boncuğum ben bir hemen gideyim geleyim tamam mı? Tamam. Sen bir şey olur, için bulanır falan bana haber ver tamam mı? Tamam. Bak Boncuğum gözünü seveyim. Tamam söz, bana haber ver ama. Tamam, merak ederim. Tamam. Ha. Bak ara beni ha. Tamam. Bak hadi. ara. Tamam. Boncuğum. Bak canım bir şey çeker. Erik, muz, su. Ne istersen tamam hepsini alır getiririm tamam mı Boncuğum? Ya seni var ya, hadi git artık git. Ve yine eşsiz bir sanat eseriyle karşınızdayım. Buyurun. Ne diyorsun ya? Yalnız ben bu menemeni yiyemem çaylakım olmadan. Vallahi boğazımdan geçmez ha. Karabatak komutanım da yok. Ya insan ayırmayalım tabii. Hele asker insan hiç ayırmayalım. Asker insan ne ya?
Karabatak da kardeşimiz tabii ama o dün yiyeceğini yediği için ben şimdilik onu ayrı tutuyorum. Erdem komutanın babası sayılır sonuçta. Yani yemem dedi yemezdi ki. Neyse bu çaylakın geleceği yok. Biz başlayalım o zaman. Dal. Hadi beyler afiyet olsun. Avcı, Karabatak ben. Acil konuşmamız lazım. Keşanlı, ben Karabatak. Acil konuşmamız lazım. Karabatak ben. Aşık. Acil Karabatak ben. Karabatak. Acil konuşmamız lazım. Ne bu şimdi? Komutanım. Mesaj mı? Aynen komutanım. Hepimize geldi. Bu çocuğun başı mı belada yine? Hadi gidelim aga, ne duruyoruz? Karabatak işte, hadi. Haydi. Bakar mısın? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Dinliyorum. Saat kaç? Sizden daha derin bir soru beklerdim. Şu an benim için en önemli soru bu. Saat kaç? Saat 1. Güzel. Yavuz vazgeçti galiba, seni almaya gelmeyecek. Yavuz vazgeçmez. Yeter ki ben vazgeçmeyeyim. O ne demek? Siz anlamazsınız. Biz devletin bekasına inanırız. Devlet, bayrak, vatan. Bunlar esastır. Devlet bakidir. Bizler ona hizmet etme şerefine nail olan zavallı fanileriz. Bu, yani nasıl desem, biraz demode bir tanım olmadı mı? Size öyle geliyordur. Biz binlerce yıldır Türk ülküsünü böyle yaşatıyoruz. Bir şikayetimiz yok. Devleti zillete uğratacağıma inanırsam gereğini yaparım. Burada, benim avucumun içindeyken ne yapabilirsiniz ki? Vakti gelince görürsün. Evet hala hayatta. Görüntülü konuştum. Gereği neyse yapacağım merak etmeyin. Tamam sizden haber bekliyorum efendim. Komutanım buldum. Şu araca bindirmişler. Kaçta bindirmişler? Sabah 8 gibi. Allah kahretsin bir saatten az vaktimiz var. Niçin? Turan Usta kendini feda edecek. O ne demek komutanım? Dişlerinden biri siyanür kapsülü. Düşman eline geçtikten 6 saat sonra kendini öldürecek. Komutanım ne diyorsun sen? Kafanı
Kafanı çalıştır Kopuk. Usta gibi bir adam. Yıllardır devletin en büyük sırlarını saklamış. Konuşturmaya çalışacaklar. Konuşmamak için kendini öldürecek. Komutanım ben bunları hiç bilmiyorum ki. Biz ne yapacağız peki? Bir şey söyle komutanım. Linda'ya istediğini vereceğiz. Ustayı almak için başka çaremiz yok. Ne gerekiyorsa yapalım komutanım. Yeter ki usta kurtulsun. Bakarız sonra çaresine. Seninki arıyor. Efendim Yavuz. İstediklerini vereceğim, ustayı alacağım. Anlaştık mı? Anlaştık. Çıkıyorum şimdi. Tamam. Yeri gönderiyorum sana. Tamam biliyorum. Siz benim söylediğimi yaptınız mı? Hı. Tamam ben seni sonra arayacağım. Tamam. Melisa. Kızım nereye gidiyorsun? Bahçeye çıkıyorum, hava alacağım. Biraz konuşalım mı? Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hatta benim senin gibi bir babam bile yok. Melisa. Kızım böyle söyleme. Anlattım sana. Neyi anlattın baba, neyi anlattın ya? Ya Allah aşkına sen hiç aynaya bakıp onca masum insanın canına kasteden bir cani olduğunu söylüyor musun kendine hiç? Kızım. Ya ben senin yüzüne bile bakamazken sen kendi yüzüne bakmaya nasıl utanmıyorsun ya? Dokunma sakın bana. Melisa. Melisa, nasılsın? Çekil şuradan be. Cahit hayırdır? Samet abi bir konuşmamız lazım. Gel içeride konuşalım gel. Geç. Buyur bakalım seni dinliyorum. Abi bir çay kahve ikram etseydin. Çay kahve içeriz ya. Sen önce bir derdini söyle. Sonra bol bol içeriz. Senin bir sıkıntın var belli. Samet abi. Hı. Ben net biriyim. Biliyorsun babam gibi değilim. Biliyorum. Şu senin tapu meselesini düşündüm ben. Bunda düşünülecek bir şey yok ki oğlum. Ben hepimizin iyiliği için bir şey düşündüm ama siz anlamamakta ısrar ettiniz. Neyse ki bununla da anlaştık. Zararınız neyse ben karşılayacağım. Konuştuk bunları. Konuştuk bunları. Ama abi paradan daha önemli şeyler var hayatta. Ne gibi? Aşk gibi. Sevgi gibi. Oğlum sen sarhoş musun ya? Ha? Ne aşkı ne sevgisi. Abi. Ben para istemiyorum. Melisa'yı istiyorum. Melisa mı? Evet abi. Ama niyetim ciddi. Gerçekten niyetim ciddi. Hem olanlardan sonra o çocukla da ayrılmışlardır. Kalbi boş. Sen he de gerisini bana bırak abi. Bak Cahit ben buna tamam desem de Melisa böyle bir şeyi kabul etmez. Abi sen benim arkamda olacağına söz ver. Gerisini bana bırak. Ha. Yoksa
Linda Hanım'ın yanına gitmek zorunda kalacağım. Tamam. Tehditlere başlamayın gene. Hiç hoşlanmıyorum. Yok, ben konu oraya geldi diye şey ettim. Tamam. Melisa ile konuşacağım. Tamam Samet abi. Ya da Samet Baba mı demeliyim artık? Samet Baba. Turan Usta nerede? Tapular nerede? Yanımızda. Turan Usta'yı almadan vermem. Tapuları görmeden adamın yerini söylemem. Bunlar tamam. Hepsi orijinal. Biz Turan Usta'yı alınca sen de çantayı alacaksın. Yanlış bir şey olursa alamazsın. Ve seni buraya gömerim. Ben anlaşmalarıma her zaman sadığımdır Yavuz. Edemezsin. Adres telefonunda. Komutanım. Size de mi mesaj geldi? Aynen komutanım. Niye çağırdı ki bizi buraya? Bir şey mi oldu acaba? Bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Öğreneceğiz birazdan. Tuzak falan olmasın komutanım. Karabatak bize tuzak kuracak değil herhalde. Hala Karabatak komutanım olduğunu hatırlıyorsa tabii. Oğlum adam şizofren olmadı. Hafızasını yitirdi. Dün gece de gördük hepimiz. Tek tek yüzümüze baka baka konuştu. Doğru söylüyorsun komutanım. Hadi bir içeri bakalım o zaman. Komutanım burada kimse yok. Ateş! Karabatak! Dikkatli olun beyler. Efe, Yiğido. Etrafa bakın. Emredersiniz komutanım.
Komutanım yetişemezse yakacağım senin yanında. Burada bitireceğim işini. Saat kaç? Saat kaç? 2'ye çeyrek var. Allah, bana bu ülkeye hizmet etme şerefini verdiğin için şükürler olsun sana. Hainlerin elinde zelil olmamak, ülkemin onurunu korumak için bana güç ver. Günahlarımı bağışla. Beni affet. Ateş. Maho. Mahmut. Ateş değil komutan. Ne diyorsun oğlum sen? Karabatak. Ne diyorsun? Kendine gel. Ben kendimdeyim. Ama siz bir dağıldınız tabii. Manzarayı görünce. Lan yeter kendine gel. Yoksa ben de atacağım seni. Şşş. Sakin ol. Size ufak bir oyun oynadım. İnandınız ama güzel oynadım. Ne de olsa beni siz yetiştirdiniz. Ne diyorsun oğlum sen? Komutanım. Kafa yanmış bunun. Buradan geri dönüş yok. Komutanım çok kalabalıklar. Fazla cephanemiz de yok. Ne yapacağız? Durun, sakin olun. Ateş. Bu adamlar sana ne yaptı bilmiyorum. Ama sana ne anlattılarsa hepsi yalan dolan. Sen bir Türk askerisin. Ay yıldızlı bayrağın gölgesinde büyüdün. Kendine gel! Keşke senin söylediklerine inanabilsem. Keşke. Söylediklerin doğru. Ama bir kısmı. Siz benim anam babamı öldürdünüz. O da yetmedi. Karımla çocuğumu öldürdünüz gözümün önünde. Ateş. Oğlum. Biz kimseyi öldürmedik. Hem zaten istesek de öldüremeyiz. Sen yetimhanede büyüdün. Aileni biz de sen de tanımadın. Boş yapma komutan. Onların hepsi numaraydı. Biz kimseyi öldürmedik. Dragan öldürdü onları. Sırf seni kandırmak için Dragan öldürdü. Hastanede gözümün içine bakıp kardeşim dedin lan. Şimdi ne oldu? Ne biçim dünya be. Herkes birbirini kandırıyor. Misal. Ben de sizi kandırdım. Ama güzel kandırdım. Dragan bana her şeyi anlattı.
Ben Türk askeri miyim? Tabii ki öylesin. Dokunma. Sakin. Sakin, tamam. Sakin, tamam. Sakin olayım. Böyle bir durumda nasıl sakin olunur? Haklısın. Bu söylediklerimi duymak, kaldırabilmek zor. Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun? Ha? Sen ne diyorsun bana? Madem ben Türk askeriydim, o anlattığın masallar neydi? Ha? O anlattığın masallar neydi? Doğruyu söyle bana. Gerçeği anlat bana. Bana doğruyu söyle! Tamam. Tamam, zaten bunun için buradayım. Her şeyi anlatacağım sana. Ama sakin. Tamam. Önce bir gel otur sen şöyle. Şişt. Gel buraya. Bazı şeyleri sana anlatmak için bekledim. Belki hatırlarsın dedim. Çok zor bir hayatın oldu Mahmut. Ve bu hayatı çok zor bir görevle sürdürüyorsun. Nasıl? Şuna bir bak. Bunları hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorsun. Ben sana hatırlatayım o zaman. Ha, bak bu çaylak. Ekibin en ufağı. Bomba imhadı üzerine yok. Yeni evli. Avcı. Ekibin sniper'ı. Çok adamımızı telef etti. Bak bu da Keşanlı. Silah uzmanı. O da ekibin delisi işte. İşte bu da Yavuz Karasu. Timin komutanı. Çok çektik ondan, çok. Bu kim? Ha, o. Onu boş ver. O zaten öldü gitti. Senin sayende. Ben mi öldürdüm? Yani senin verdiğin istihbarat sayesinde. Türklere bir tuzak kurduk, çatışma çıktı. Ve çok güçlüler. Bayağı adamımızı telef ettiler. Ama biz de bir tanesini öldürebildik. İşte o da bu. Neden? Ne neden? Neden böyle bir şey yaptım? Neden böyle bir şey yaptın? Çünkü Mahmut, sen bize çalışıyorsun. Başından beri bize çalışıyorsun. Seni onların arasına biz yerleştirdik. Çok çalıştın, çok didindin, iyi bir asker oldun. O kadar iyi bir asker oldun ki seni özel kuvvetlere aldılar. Sınır dışında birçok operasyona girdin. Senin sayende o operasyonların birçoğunda biz başarılı olduk. Yani Mahmut, sen bir Türk askeri değilsin. Sen bizim onların arasına yerleştirdiğimiz bir ajansın. Niye bunları bana daha önce anlatmadın Dragan? Bekledim. Bir şeyler hatırlamanı bekledim. Bunları bana daha önce anlatsaydın belki karımla çocuğumu öldüremezlerdi. Engel olurdum buna. Öldüremezlerdi belki. Mümkün değil Mahmut. Sen o çatışmada teslim olsaydın da hem seni hem karını hem çocuğunu öldüreceklerdi. Türklerin ne kadar cani olduğunu biliyorsun. Bunu sen kendi gözlerinle gördün. Çok kötü, çok zor. Çok zor. Çok canım yanıyor. Çok zor Dragan. Çok zor. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum Dragan. Kafayı yiyeceğim. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Uçurumun dibindeyim Dragan. Düştüm, düşeceğim. Ne olur bana yardım et. Tamam, merak etme. Yardım edeceğim. Mahmut, bu saatten sonra bir şey hatırlayıp hatırlamamanın bir önemi yok. Artık önemli olan tek bir şey var. O da intikam.
İntikam. İntikam. İntikam. Ya başaramazsam? Ya yakalanırsam? Pekala. O halde şu hatırlamadığın şeylerin üzerinden biraz daha geçelim he. Olur da yakalanırsan asker numarası yapmaya devam edersin. Bu Albay Erdem kaçmaz. Kızını kendine aşık ettin. Bu sayede içeriden çok fazla bilgi alabilecektik. Tim komutanı Yavuz Karasu. Karısını, sevgilisini, babasını, hatta annesini bile örgüt saldırılarında kaybetti. Şimdi kendi sırasını bekliyor. Ne oldu? Şaşırmış gibisiniz. He? Kafayı yemişsin sen. Dur bakalım. Turan Usta burada mı? Turan Usta kim? Yok öyle biri burada. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle? Yok dedik lan, bas git. Efendim Yavuz. Seninle böyle anlaşmamıştık. Ne var canım? Biraz eğlenelim dedim. Eğleneceğim ben seninle, bekle. Hadi benim acelem var, bekliyorum. Kopuk bekle. Ver kopuk. Gel. Usta iyi misin? Hoş geldin Yavuz. İçti mi usta?
Usta niye beklemedin beni usta niye? Riske giremezdim Yavuz. Usta. Emir ver. Usta dur usta. Usta yapma bunu bana bak. Duyuyor musun beni usta? Usta toparla kendini bırakma. Bak usta geldim buradayım. Beyler, anlaşılan buraya kadarmış. Kendi kardeşimizin silahından çıkan mermiyle şehit olmak da varmış. Ateş. Bu yaptıklarına çok pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın. Siz benim ailemi öldürdünüz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Gebertin hepsini. Çok kolay oldu. Bu ne? Temizlenmesi mümkün olmayan boya bu. Bütün tapular gitmiş. Yavuz. Yavuz. Geri zekalılar. Geri zekalılar. Evlat, kendine dikkat et. Allah senin gibileri başımızdan eksik etmesin. Hakkını helal et, evlat. Usta! Usta! Usta duyuyor musun beni? Usta kendine gel! Usta! Usta! Usta!